Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón hoitó saidde, aijja 8 bosór, 9 bosór foijjonto Ataullah sáb Háfez Abu Ammar Jununi sáfor théngor kúñcuri no fare de héndilla hodún nikamma begairot insán. Yá híba activist ókkolot, yá leader, mone mone leader, mon kala hádde héçiyar ókkolot, yá uggúa tonzimor ham goré hoódde híinor ókkolot, hár ókkolot mazé ziín begairot buzdil asé, honó uggúa insáne zandar sis híine Abu Ammar Jununi áñçe de áñtthil de, héndilla uggúa théngor kúñcor mazé théng di faijje de héndilla, zandar sisor mazé yó de morotfua nái, héndilla morotfua nái. Social media mazé tarár ekkán gágguaibólla ekkán thaim aiccé. Hítararé gágguaitó do. Gágguok. Mubarek mac ibár mazé tuáñra ebadotor mazé táko. Allaye ziyán goré yían bálailla goré, híanoré ekin raká foribó. Ze tará gali gulic goré, hítara yó hoi fare de, cóorottún zolon mazé honó kamiyabi nái, illa Allar waste kamiyabi asé de. Cóorottún zaiyaré zolor bútore ekkán, ek cókolor kamiyabi hían óiye de akérator kamiyabi, Allar waste. Ne? Noóile gañottú manúic cóorot za de duniyabi kamiyabi tuaibólla. Hín gail de de hítara yó hoi fare. Abu Ammar Jununi zibá asé, híba cóorottún zol dóijje de Allar waste ham akérator kamiyabilla. Aijja Allar waste de bondar waste híyan loiyaré forok goró. Abu Ammar Jununi hoóde híba uggúa ki hásti? Híba yó uggúa Ruáingar fua, dóura maincór fua ódode. Añára zeén dóura manúic, héndilla uggúa Arkanor zobinottún Keraci dáiye de héndilla maincór uggúa fua. Ne, Gulam Corif sáfor fua. Híba héntun aijja duniyar mazé mochúr ói giyé goi Allar hére, mochúr óiye de óiye Allar waste ham goijjé, duniyar mazé mochúr ói giyé goi, ói giyé goi. Ehón Ruáingar activist, leader, activist hoódde híin zodi, zi híinoré zodi buçot mazé endilla fáñci háiyaré zodi señsar de héndilla dekíle video mazé afsús goríbolla uggúa insán faiba. Aijja Abu Ammar Jununilla Bangladecór zobinot, Pakistanor zobinot, yá duniyar kuna kunattún ze honó uggúa koum dine Islam mane de héntu zodi duar mahfil gorér héng hoódde óile, yátti aró boro kessú Abu Ammar Jununittú lager kiyólla? Abu Ammar Jununi hoóde híbattún duniyair mazé cabaci, híba de akérotor cabacilla buli hoiyaré moidan félai, fuzziyán félai, ma baf félai, Arkanor zobinot zol dóijje goi. Arkanor zobinot zol dóijje de akérotor cabacilla. Allar torfóttu cabaci faibolla. Aijja Allaye duniyair mazé híbare, fura duniyair mazé hár zagar koume dine Islam mane de hítara. Hé? Yahá tok dine Islam no mane de hítara addúa, híbar hákikotoré zani faijjé. Dine Islam mane de hítara ehón híballa hár zaga zagattú dua gorér, Bangladec sorkarore request gorér. Ruáingar leader kualar hoódde híinolla uggúa Bangladecór kutta yá bilai miyau goríbo né, gau goríbo né, goijjé né, goríbo né, no goríbo. Toi yián óiye de Allar torfóttun ekkán ziyán Allar waste ham goríbo, híballa Allaye duniyaittó kamiyabi, akérottó kamiyabi yián hoiyé de, yá duniyar kamiyabi dekér, akérotor kamiyabi de yián to Allaye hámaha dibo, dibo, guarantee diya hotá. Eén uggúa morotfua nái, Abu Ammar Jununillare arme sarme mukabala goríbolla, héndilla uggúa morotfua Ruáingar bútore, Allaye Ruáingar bútore, Ruáingar maattú foida no goré, mumkin, muúnti goré no hozani no goré. Kiyá, bodda tui yián ki goródde, héng hoibolla héndilla morotfua nái. Ekkán hotá, Allaye hoiyat moot bekkúnolla raikké de noni. Akiri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, piyo nobi, Allar adijja nobi. Híbare Allaye izzotor sáte di feçaiyare, baade izzotor sáte loi giyé goi, 63 bosóror mazé. Abu Ammar Jununi hoóde híbare yó de loi zaibó goi, tuáñre loi zaibó goi, añáre loi zaibó, bekkúnore loi zaibó goi, yiánottún loi zaibó de system híba, añárattún pakka pakki mana foredde Allar dustó ibá, akiri nobi. Híbare loi giyé añára loi zaibó de honi. Abu Ammar Jununi yá añí bekkúnolla moot raikké hailla hoóde Abu Ammar Jununi híba Amirul Muhtaram Háfez Ataullah sáb. Híba gota hailla entehal óile fare, aidda hailla entehal óile fare. Hé? Toi híyan dilore buz diya foredde, alhamdulillah, Allah sóhi salamote raikké, elacot giyé, kanunor, hítara decor passportor kanunor mamalar mazé baijjé, hér kutta ókkole zaiyaré tiya foicá hóssa goríyaré, hítara najaiz tiya, napak tiya, híin loiyaré midiyaré seder beder hoó di faribó, Bangladecor héndilla kessú ikká tikká tiya hóssa gorí faribó. Lekin ziyán óibo híyan Allar torfóttu óibo, ziyán goríbo híyan Allaye goríbo. Dua durus goró, hamoré jari rakó, ziyán mehennot, kurbani doiya ókkole ziyán mehennot goijjé, ziyán rasta gorí diyé, híyanor mazé jari táko, bare bútore ere ure, yián óilde ekkán behétor ham. Onorare añárare ziyán ekkán mehennot dahái diyé, mehennot yián mazé jari táki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.